Mae Bob yma. Oedd Bob yma. Ydy hi'n bwrw eira? Ydy. Oedd hi'n bwrw eira? Oedd. Dydy'r plant ddim yn gwybod. Oedd y plant ddim yn gwybod. Mae 'na broblem. Oedd 'na broblem. Oes 'na bobl? Oes. Oedd 'na bobl? Oedd. Aur 'di o. Aur oedd o. Dim fi 'di o. Dim fi oedd o. Oedd. Oedd. Lle mae o? Lle mae o? Lle oedd o? Lle oedd o? Lle oedd o? Ydy hyn bwrw glaw? Ydy hyn bwrw glaw? Oedd hi'n bwrw glaw? Oedd hi'n bwrw glaw? Oedd hi'n bwrw glaw? Oes gen ti gar? Oes gen ti gar? Oedd gen ti gar? Oedd gen ti gar? Oedd gen ti gar? Lle mae Babilon? Lle mae Babilon? Lle oedd Babilon? Lle oedd Babilon? Lle oedd Babilon? Mae pawb yn y tŷ. Mae pawb yn y tŷ. Oedd pawb yn y tŷ. Oedd pawb yn y tŷ. Oedd pawb yn y tŷ. Does gan Max ddim car. Does gan Max ddim car. Oedd gan Max ddim car. Oedd gan Max ddim car. Oedd gan Max ddim car. Mae John yn gwybod. Mae John yn gwybod. Oedd John yn gwybod. Oedd John yn gwybod. Oedd John yn gwybod. Mae'r plant yn cysgu. Mae'r plant yn cysgu. Oedd y plant yn cysgu. Oedd y plant yn cysgu. Oedd y plant yn cysgu. Dydy Sara ddim yna. Dydy Sara ddim yna. Oedd Sara ddim yna. Oedd Sara ddim yna. Oedd Sara ddim yna. Oedd Dolgellau yn oer. Oedd Dolgellau yn oer. Oedd Dolgellau yn oer. Oedd y gwin yn dda. Oedd y gwin yn dda. Oedd y gwin yn dda. Pwy oedd hi? Pwy oedd hi? Pwy oedd hi? Oedd gen i gar. Oedd gen i gar. Oedd gen i gar. Oedd Max ddim yn gwybod. Oedd Max ddim yn gwybod. Oedd Max ddim yn gwybod. Was it raining? Oedd hi'n bwrw glaw? Oedd hi'n bwrw glaw? Oedd hi'n bwrw glaw? Dolgellau was cold. Oedd Dolgellau yn oer. Oedd Dolgellau yn oer. Oedd Dolgellau yn oer. It was him. Fo oedd o. Fo oedd o. Fo oedd o. Fo oedd o. John knew. Oedd John yn gwybod. Oedd John yn gwybod. Oedd John yn gwybod. Was there someone else in the car? Yes. Oedd 'na rywun arall yn y car? Oedd. Oedd 'na rywun arall yn y car? Oedd. Oedd 'na rywun arall yn y car? Oedd. The sun was shining this morning. Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? Was the car ready? Yes. Oedd y car yn barod? Oedd. Oedd y car yn barod? Oedd. Oedd y car yn barod? Oedd. Was it Marx's car? Car Marx oedd o. Car Marx oedd o. Car Marx oedd o. The beer was disgusting. Oedd y cwrw'n afiach. Oedd y cwrw'n afiach. Oedd y cwrw'n afiach. Was Barry white? Was Peter green? Oedd Barry'n wyn. Oedd Peter yn wyrdd. Oedd Barry'n wyn. Oedd Peter yn wyrdd. Oedd Barry'n wyn. Oedd Peter yn wyrdd. Was Raquel Welsh? No. She was American. Cymraes oedd Raquel. Naci. Americanes oedd hi. Cymraes oedd Raquel. Naci. Americanes oedd hi. Cymraes oedd Raquel. Naci. Americanes oedd hi. It wasn't you. Dim ti oedd o. Dim ti oedd o. Dim ti oedd o. Dim ti oedd o. John was going to answer the phone. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn. It wasn't me. Was it you? Dim fi oedd o. Ti oedd o. Dim fi oedd o. Ti oedd o. Dim fi oedd o. Ti oedd o. Was it foggy? No. Oedd hi'n niwlog? Nac oedd. Oedd hi'n niwlog? Nac oedd. Oedd hi'n niwlog? Nac oedd.